Kia ora mai anō rā. Kei konei ngā wehi o Al Qaeda e whakangungua ana. He tapu rānei wā tātou kōrero ā-waea? Me te rarunga o ētahi o ngā tino rangatira o te Whare Pāremata. Anō nei e mātakitaki ana tātou i tētahi kiriata tūtei i whakakiriatatia ki te pūtea iti noa nei. Ko te pire GCSB te ingoa o te kiriata. Pōkaikaha ana ō koutou hinengaro, mā Tina Wickliffe pea e hīnātore mai ai he punua māramatanga. He nanakia tā ia pūrākau tūtei, i tēnei wiki ko Al Qaeda. Allahu Akbar. Terrorists have trained and may be in residence in New Zealand. Hai mārika kei waenga i a tātou ngā punua terorehe, koirā e kōkiri ana te kāwanatanga i tana pire torotoro i te tangata. You guys asked my intelligence agencies yesterday whether it was true, and guess what they said? Yeah, it was. He is scaremongering designed to shift attention. The Prime Minister was so alarmed by his press statement at Al Qaeda in New Zealand that he decided not to speak on the security bill which is in his name. I just cannot see that there has been a dramatic increase in the threats to New Zealand that would justify the GCSB bill. I puta te ihu o te pire nā te hoki whakamuri a te matahunahuna a te Kāwana a Peter Dunne. That is inconsistent with the rights to freedom of expression and freedom from unreasonable search and seizure. We've just got a couple of questions about the Andrea Vance situation. Right. So, um, sorry, sorry. Moving right along. Yeah. Ā, he ika whakawera tā ia pūrākau tūtei. Andrea Vance, Andrea Vance. Te wahine nei, a Andrea Vance. I tēnei wiki i taka te kapa ki te karere tōrangapū a Andrea Vance i whāngaihia ana whakamārama waea ki tētahi rōpū arotake. What's your point of view of the government with spying on the the media? Well, we think it's wrong and we don't do it. Kua hinga te toki ki runga i te ūpoko o te Ratonga Pāremata, tūturu kua ea he ingoa anō mō te pire GCSB. Spies, lies and alibis. Tina Wickliffe, Te Karere.